Siŋo maŋ muru juuna, sondoo moo ye muru kooma. Ali be France bankoo le kaŋ baŋ, waranto a daa la bankoolu, ali lafita ka bakaasoolu kii Gambia bankoo kaŋ, bari ali maŋ a loŋ ali be a kii la ɲaameŋ. Ali la jaakaaloo felenti a banta. Juwara naata a ka container kii Gambia bankoo kaŋ, a la container a ka motoo bulandi jee le, a ka moto bayisikuloolu bula jee, a ka bayisikuloolu bula jee, sayikuloolu, a ka firijoolu bula jee, a ka gas cookerolu bula jee, tabirilaŋ gaasoolu, a ka kuurilaŋ masiŋolu bula jee, a ka kapetoolu bula jee, a ka matalaalu bula jee, a ka buŋ kono jooraŋolu bula jee, miŋ ye a loŋ ko i bokoo, taabuloolu, siiraŋolu aniŋ alimooroolu. Juwara tiimoo miŋ ye a loŋ ko a be a bulu Gambia bankoo kaŋ, dookuulaalu le mu i ti, bakaasoolu i ka i samba le ka bo Kombo kono ka taa fo Boloŋ kono, Basse, Bansaŋ aniŋ saatee koteŋolu miŋ ye a loŋ ko i be Gambia bankoo kaŋ. Niŋ ali lafita ka Juwara kacaa ɲooyaa, ali be ɲiŋ nombalu le kumandi la: +33 61 690 3167, wala +33 67 62 92 380. Juwara felenti a naata puru ka moo bee dahandi. Ɲiŋ kumoo meŋ je, ŋa a dii dandalaa la. Jalibaa le ko, ŋa a dii dandalaa la. N baadiŋolu, n naata le kotoke de, niŋ Sisoo Habbat Sawda. Sisoo Habbat Sawda niŋ miŋ ne naata, i ko wo loŋ Miracle Honey. Ɲiŋ Miracle Honey, a ka miŋ ne jaara hadamadiŋo jaatoo kono. I ko dabaroo miŋ ye a loŋ ko a denta domoroo fannaa la karoo la ka taa konoo kono. Dabaroo miŋ ye a loŋ ko hani a tara i ye a domo le, kabiriŋ sanji 20 koomanto, hani a tara kunuŋ noŋ i ye a domo, a be i toora kaŋ. N baadiŋo, niŋ i ye ɲiŋ Miracle Honey taa i ye a domo, i ye a ke jii kandoo kono, i ye a miŋ. Miniti 30, ŋa wo le dii i la. Ɲiŋ Miracle Honey be a la dookuwo ke la. I ye a bee foono fo a bee seneyaa. A maŋ daŋ wo la de. I ko, moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko i konoo ka yiti, i maŋ a loŋ miŋ ka i konoo yitindi. Niŋ i ye ɲiŋ Miracle Honey taa, i ye a miŋ, a ɲanta ke la ɲaameŋ, i niŋ kono yitoo talaata kabiriŋ duniyaa fo alikiyaama. A maŋ daŋ wo fanaŋ na de. Moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko gaasoo be i konoo kono, Miracle Honey taa, i ye a muta i ye a miŋ, i niŋ gaasoo ka talaa wo la. Hani kabi a maŋ daŋ ɲiŋ na. N ko, miŋ ne fanaŋ bi jee, i ko keŋo. Tubaaboolu ka a fo miŋ na ko fat. Keŋo duŋ niŋ a siyaata hadamadiŋo konoo kono, moo bee ye a loŋ a maŋ tooroo miŋ na. Niŋ i lafita, i si taa ite la bitiki bundaa miŋ bota Mutoo, Chokis Town. N ko i be ali ye Banjul le de, Basse la. Hani Senegal, Sisoo Habbat Sawda, a ye dulaa soto jee. Mali, Guinée Bissau, Mauritanie, Ivory Coast. A maŋ daŋ ɲiŋ dulaalu la de. Hani France, walla i suulata i niŋ Sisoo Habbat Sawda ye ali buloo duŋ ɲoo la. I be nomba miŋ kumandi la a felenti: 9954 919, 6954 919, 7954 919, 3954 919, 4399 462. Muŋ ne mu ɲaatotaa ti? Ka wuli luŋ wo luŋ, fo ka i taroo koosa loŋ baŋ? Fo ka koleyaalu taki loŋ ka tambi i la baŋ? Fo ka soobeeyaa loŋ puru ka hammoolu timmandi baŋ? I meeta ntolu je la le ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa kese bo la jaba to. Nduŋ waati wo waati n fanaŋ si a yitandi i la ko tooɲaa te wo kumoo to. N juubee baŋ saayiŋ, n ka tii le fo santo, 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 santo. Nduŋ hani niŋ a tara n maŋ futa a dandulaa faŋ, i si a loŋ n be siloo le kaŋ. Gambiya dinkeŋ doolu. Gambiya dinkeŋ doolu minnu ye a loŋ ko i pareeta le ka dookuwo ke, ka faliŋo ke moolu la saatariɲaa la. ST loŋ, Brikama Boyo, the Gambian Dream. N ka n na dreamsolu build le with Global Properties. Innovative Property Solutions. The biggest insult nga mun a jox a Muslim. Boy, boy, boy. Understand? Gis ngeen Essa Faal mu ngi nii mu ngi ma attack. Gis ngeen Essa Faal de. Boy. You see Essa Faal here? Essa Faal moo nekk di ma attack, you see? Yeah. I give you 15 more minutes of fame. Essa Faal, dama toppatoo sa soxla. Dama toppatoo sa soxla, you see? Essa Faal, demal. Boy, Essa Faal, no, Essa Faal, you are lying. You are lying. Hello, wonderful viewers, our wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la, m be ali bee bisimila la koteke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi ali ye naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ anduŋ a be dendiŋ. Lead counsel la moo le miŋ ye a loŋ ko a ye komisonoo ɲaatonkayaa Gambia bankoo kaŋ, komisonoo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Truth, Reconciliation and Reparation. Commission. Essa Mbye Faal, commissioner mu ye a loŋ ko a loota Gambia bankoo kaŋ puru ka kisikisirolu ke Gambia la president kotoo, i ka a fo muŋ ye ko Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya AJJ Jammeh Babili Mansa. Mansayaa mu ye a loŋ ko a wo le ke Gambia bankoo kaŋ ka bo 1994 ka taa fo 2017. Tiɲaaroolu mu ye a loŋ ko a ye taw, a ye wolu le ke soko faaroolu, aniŋ faaroolu mu ye a loŋ ko wolu le keta a bulu. Jammeh la wo kisikisiroo, Essa Mbye Faal ate le mu lead counsel ti, puru ka a je ko tooɲaa ye sabati Gambia bankoo kaŋ. Ate Essa Mbye Faal kiliŋo a naata ke moo ti mu ye a loŋ ko a la political party loo Gambia bankoo kaŋ. Essa Faal ko turn around. A ko ŋa muruŋ muruŋ, ŋa lookuŋ, ŋa sila kendoo taa puru n si a je ko n na bankoo si taa noo ɲaameŋ. Essa Mbye Faal kunuŋ aniŋ Serigne Capaculle Ibu Ba AKA Serigne Capaculle, itelu le dunta ɲoo la kendeke, kendeke, kendeke. Serigne Capaculle ko Essa Faal ye a neŋ ne, a ye a baa neŋ. Essa Faal ko Serigne Capaculle ye a neŋ ne, a ye a baa neŋ. N baadiŋolu, video daamuta dulaa, ali ŋa a juubee baŋ, ali ŋa video juubee, ŋa muru naŋ. It's the biggest insult nga mun a jox MCA. Boy, boy, boy. Gis ngeen ne Essa Faal mu ngi nii, mu ngi ma attack. Gis ngeen Essa Faal de. You see Essa Faal here? Essa Faal moo nekk di ma attack, you see? Yeah. I give you 15 minutes of fame. Essa Faal, dama toppatoo sa soxla. Dama toppatoo sa soxla, you see? Essa Faal, demal. Boy, Essa Faal, no, Essa Faal, you are lying. You are lying. Yow yaa nekk fenkat, waaye man nekkuma fenkat. Because that's how you make your money. You lie, you are a lawyer. You lie to make money. Fuck you. Fuck you. You lie. That's how you make money. Yow, you stood for people who you know they kill. Murderers. You stood for murderers. Yow yaa fi gën a bon yow. Give us a fucking break, you dumb ass. You are a silly ass. You dumb ass. Maa la ko wax. Do something about it, let's see. You lie about me, Essa Faal. Fuck you. You are the one who fucking attacked me, Tedu. Nga wa, you lying about me. Talking bullshit about your father. Do you think me, I care about you? You know? You lie. This how you make money. This how you make money, Essa Faal. So fuck you, maa la ko wax, Essa Faal. Do something about it. Let me see. Fuck you. Let me give you 15 minutes of fame. You see, Essa Faal moo nekk di ma attack. Essa Faal, this nonsense boy. But I fuck him. He's running. You see, he's running. I fuck this nigga. Fuck you. Just imagine. That's not correct, man. That cannot be correct in any society. Xam nga? You see? So Essa Faal is stood up here. N ka ali a mula baŋ baane ka, ali a mula koteŋ. You see, n ka ali a mula koteŋ. Léegi léegi nii, man. Xam nga, dem na radio, télévision, di saaga suma yaay, suma papa, ne ñu am na violence. Muhammad Essa Faal, yow laay doxaan sa ndey. Essa Faal, yow laay doxaan sa ndey, yow laay doxaan sa ndey, yow yaa nekk kan? You are a lawyer, do something. Do something, sa caapande Essa Faal. Hey, you don't have no right to insult my mother. Hey, don't touch me. Don't touch me. Hey, I give a fuck about you, Essa Faal. Sa caapande Essa Faal, do something. Yaa ma njëkk a saaga ndey. Boy, bàyyil, boy, bàyyil, su ne nga bàyyi, nga bàyyi, nga bàyyi, nga bàyyi. Nga bàyyi, bàyyil, bàyyil. Boy, Essa Faal maa saaga ndey, lan laa ko def? Hey, if you are a politician, you have to get ready, man. Hey. Boy, Essa Faal moo nekk, man dama ko ragal. Hey, fuck Essa Faal, man. Ali a je le, a fanaŋ ka naa attack koteŋ. Ali Essa Faal je le. So I'm inside my car, n ka ali a je le a ka naa koteŋ, n ka ali a je le. Ali a je le a ka naa, n ka ali a je le. So everybody can be my witness. Boy, boy, bro. Bro, no. No, me, I don't want to waxtaan with him. I don't want to work to. No, no, me, I don't want to talk to him. No, no, I'm not interested. Man, I'm not interested. I'm not interested. You can do whatever you want. Me, I'm not interested. You can do whatever you want. You can do whatever you want. You can do whatever you want. If you are a politician, you have to have a thick skin. If you don't have a thick skin, you cannot handle it. This is politics. Politics, you have to have a thick skin. That's it. Loolu rek la. Hey. No, no, no. Moolu le ka naa. No, but it's okay, bro. Ali Essa Faal je. Ali moolu kumandi, you see? You see? He come with a weapon. He got a weapon. If you touch me, I knock you. You touch me, I knock you. Boy. Hey, bro. Hey, i la video filindi. I la video filindi. Wala, hey, kuma na, kuma na, kuma na. laal. Don't touch me. Bu ma laal. No, no, dugal si bato bi. Hey, boy, i la phone fintindi, i ye record sisan. I la phone fintindi. Bàyyi leen histoire bi. Dugal si moto bi. Oh. No, no, no. You touch me, I lock you up. It's okay. Essa Faal, moo le call them. You touch me, I lock you up. Ma ne, dugal si moto bi. Don't touch me right now. Ma ne, you touch me, I lock you up. Ma ne, you touch me, bu ma laal. Don't touch me. Don't touch me. You touch me, I lock you up. Please, please, dugal si moto bi. Essa Faal, moo leen oo. Dugal, dugal si moto bi. Come on. Hey, boy, dugal si moto bi. No, no, bro. Please, please, dugal si moto bi. Dugal si moto bi. Ma ne bàyyi rek. No, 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 kenn du la laal fii. Dugal si moto bi. Man maa la ne kenn du la laal. Dugal si moto bi. Dugal si moto bi, sama waay. Xaaral, xaaral. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Can you see this? Boy, boy, dugal si moto bi. Dugal si moto bi. Oh my God. Boy, man ngay laal, bro. Ma ne, sama waay, bàyyi loolu yow tamit, dugal si moto bi. Oh my God. He just, boy, no, dugal si moto bi. He just hit me. No, no, dugal si moto bi. Boy. Hold on, hold on, hold on. No, no. Ma ne, please, dugal si moto bi. Boy, let's go to the nearest police station. Yeah, let's go to the nearest police station. I want to make a report right now. Let's go to the nearest police station right now. You see, Essa. Yeah, I got the video. I got the video. Hold on. N baadiŋolu, a balafaa warata, a balafaa warata, a balafaa warata. Gambiya bankoo, ntelu la ɲaatonkoolu, waranto n na moolu miŋ ye a loŋ ko i faramansata kendeke, i si positive impact soto noo n na bankoo kaŋ. Fo i la keeɲaalu loŋ baŋ, waranto fo i diyaamu ɲaalu loŋ baŋ. Wolu le ka loo ka bankoo ɲaa jawoo yitandi duniyaa. Very sad. A balafaa warata kendeke, kendeke, kendeke. Video daamutata, diyaamoolu kontineeta, bari kuwolu faŋo daamutata daameŋ, moo moo je video to. Woto ka ɲiŋ kuwo tooɲaa sabatindi, jumaa le foloo ye nendiroo daamuta, wo be ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be koleyaa la kendeke, kendeke, kendeke. Active TV, ali stay connected. Kuwo ɲiŋ be a kisikisi la kendeke. Niŋ n si Baba Jah soto noo layinoo to, n be a soto la. Niŋ n si Essa Mbye Faal soto noo layinoo to, n be a soto la. Puru ka naa ka kuwolu ɲinnu seneyandi. Ŋa a moyi itelu faŋolu daa kono, kuwolu daamutata ɲaameŋ. Kaatu ŋa a je le doroŋ video daamutata. Diyaamoolu be ke kaŋ, i buka a loŋ kuwolu daamutata ɲaameŋ faŋ. I la ɲiŋ video faŋ bee kono, niŋ ali ye a bee lamoyi kendeke, ali te a loŋ na noo faŋ muŋ ne faŋ ye a tinna ɲinnu dunta ɲoo la. A balafaa warata kendeke. Muŋ kummaayaata jaŋ ka a loŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ moo fuloolu maŋ ɲaŋ na ka loo ka ɲoo saba diyaamoo faŋo la fo moolu ka naa i ka duu i teema. Baba Jah, a ye muŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, Essa Mbye Faal ye a la gaŋolu le kumandi, moolu le be a bulu, dindiŋolu le be a bulu miŋ ye a loŋ ko a ye i kumandi, wolu le naata naa. I maata Baba Jah la kendeke, kendeke, kendeke. Ate Baba Jah naata bula a la motoo kono. A ko a ka taa the nearest police station puru ka taa ripootoo dii jee, ka a la statementoo dii, ka a yitandi ko Essa Mbye Faal aniŋ a la moolu, wolu le ye a lapi kendeke, kendeke, kendeke. A balafaa warata. A balafaa warata, a balafaa warata, a balafaa warata. Gambia bankoo. Gambia is a movie. Billahi wallahi Gambia. Niŋ moo ye a loŋ ko i lafita tiyaataroo juubee la, a maŋ jari i ye taa Netflix, a maŋ jari i ye taa account yele Netflix, i ka karoo kari jooroo ke jee. Duŋ social media, surtout Facebook, i be fiimoo juubee fo i bataa. Very sad. Very, very sad. A balafaa warata. A balafaa warata. M bi naa live on Active TV, a si ke noo bii wulaaroo waranto saama. Ali stay connected. Moo moo ye a loŋ ko i lafita ka call ke, i ye i la miiroo fo. Essa Mbye Faal, moo jamaalu ye a je ko niŋ i ye a je a dunta ɲiŋ bee kono faŋ, politikoo a maŋ ɲaŋ na ka a daa bula wo le kono. Niŋ i ye a je moolu be kuwo siifaa bee ke kaŋ a la. But doolu fanaŋ ye a je ko a la ɲantoo loŋ ka duŋ politikoo kono puru ka a je ko ka bankoo taamaɲaa faliŋ. Ali si comment, ali ye a fo n ye ali ye muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. M bi naa live fanaŋ on Active TV. Telephone number m be a ke la screenoo kono. Ali bee ye call ke. Ali ye a fo n ye ali ye muŋ ne miira. Essa Mbye Faal aniŋ Baba Jah, jumaa le boyita jumaa kaŋ? Essa Mbye Faal aniŋ Baba Jah, fo i ɲanta loo la video to le baŋ ka soŋ ka soko nendiroo? Ali ye comment, ali ye a fo n ye ali ye muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. N be duwaa la Alamaa Ala ye kayiroo sabatindi Gambiya bankoo kaŋ waatoolu bee la. N be duwaa la Alamaa Ala ye kayiroo dii Gambiya diŋolu la, i be duniyaa daa wo dandiŋ. This is Active TV Update.